На промоциї о кнїжки и дїлу академика Юлияна Тамаша бешедовали редактор и видавач кнїжки Зоран Колунджия, власнїк видавательней хижи Прометей, рецензент Стеван Тонтич, а писнї зоз кнїжки читал ґлумец и професор Театралней академиї Предраг Момчилович. Як у своєй бешеди гварел академик Тамаш, зоз тоту кнїжку вон положел точку на писанє на руским язику, вшелїяк нє одрекаюци ше потераз написаного. Ja думам же добре пануєм за сербским, конєчно я то и студирал и маґистровал сербску литературу и так далєй. Могол сом од початку писац, та може буц нєшка будзе даяки Данило Хиш, але я, ето, остал вирни пресвеченю же тота приповедка Братство єдинство, котра на концу ше указала як чешка спреводка. На промоциї, окрем о своєй литератури, автор нащивительох упознал и зоз статусом руского писателя и рускей литератури у Сербиї и ширше.